citizen 250te i gammi suahna pen US kumpi in ah lakhia dingin ah gel uh hi ci maw. US Justice Department te in ah US citizen thuman lopi a a ngahte, tua ciang zuaukhemna tawh citizenship a ngahte, tua lak panin ah mi 250te i citizenship lakkhiat nadingin ah federal court ah September kha bei masiah in ah tua thusunna neih dingin ah tangko khia uh hi ci maw. In a diakdiak in ah US gam sungah a suakte hi lo, hih lai tun lo tak ciangah US citizen a suakte maw, green card tungtawn a suakte, tua ciang refugee tungtawn a suakte cih bang, tua ciang asylum tungtawn a suakte cih bang maw. In tuate bel green card ngah masa ciang, green card ngah ciangah citizen a siau hi in ah hih lai la a suak lote maw. In 24 million bang om ci maw. In tua dan tua bang a suakte hi in ah, in tua lak panin ah khemna tawh maw, in zuaukhemna tawh i zongin ah thuman lo tawh citizenship ngah hi ci a kumpite in ah a muhkhiatte pen tun amau i citizenship pen lakkhiat nadingin ah federal court ah thusunna nei uh hi ci maw. In hih pen 1990 pan ah 2017 pen US kumpite in ah kum sim a US citizenship tua dan a lakkhiatna maw. In hih lai pan ah suak lote maw, hih lai pan ah citizenship a suakte ci ni in ah, hih lai a tun lo ciang a suakte, hih lai pan ah a suak hi lo, hih lai born lo maw, hih lai tak a suak lote. In ah kum sim a pen phiatmiah nung bel 11 kim bang lakhia maw, tua Obama te hi ta leh, Clinton hun, Bush hun hi ta leh, phiatmiah pen US citizenship a lakkhiat uh pen 11 khawng hi in ah. Ahi zongin ah tua pen 250 hi mawk a ciah tam pen hi ci maw. In US kumpite in ah US citizenship hihna pen direct ah amau thu tawh lakhia thei lo uh hi ci. Ahi zongin ah tua danin ah criminal case a nei cihte pawl, tua ciang ngongtatna cihte pawl, tua ciang thukhun zui lo cihte pawl, a den a i cih thuman lohna tawh citizenship ngah cihte pawl khawng a kimuhkhiat tak ciang a federal court ah mopuak tawh in ah federal court tungtang in ah lakhia thei uh hi ci maw. In den a i cih. Ahi zongin ah hih pen mi mawkmawkte khawng bel amau a na lakhia hi sam kei maw. In den a i cih a pinmuh a golte zuaukhemna khawng tawh a tate cihte pawl maw. Tua i ciaphian vai khawng zong lauhuai veve maw. Ciaphian vai khawng lauhuai. Tua ciang a citizenship pen kei citizen hi ing in ah ka citizenship pen kilakhia thei kei ci in ah lungmuang tak bel om lo ding ci uh leh sam kei zongin ah mawhna bawl lo ding cihna hi maw. In mawhna gol bawl lo ding. In tua mawhna gol i bawl a thong kiat a, a muh gol i neih leh pen kumpite in ah i citizenship pen federal court tungtawn a lakhia thei cih pen i theih ding thupi maw. In tua ciang a na khempeuh bel kidop mahmah ding thupi maw. In tua khat om hi, citizenship tawh kisai maw.